Rabbul Alemin ayetekê de dibêjîtin wellezîne yu'tûne ma atew ve qulûbuhum weciletun ennehum ila rabbihim raciun. Behsê wan ketin evê îbadeta dikin û ew gel hindê jî ji Xwedê ditirsin. Ayşe Xwedê jê razî bîtin gelek me'na vê ayetê nedizanî pirsyara pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Gotê ey pêxemberê Xwedê ev kesê te ehumullezîne yeşrebûnel xemre ve yesrîqûn ev kesê te evê ditirsin û van emelê te dikin ew in emelê wan ew in evê diziya dikin û haşa ereqê vedixwin û xirabiya dikin. Pêxemberî gotî nexêr. Qale ya binte Siddiq ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون ew kesin ew ê ku nivêja dikin, rojiya digirin, sadaqa dikin وهم يخافون ألا تقبل منهم û ew digel hindê ji hindê tirsin ku ji wan nehête qebîl kirin. Ayeta Qur'anê behsê van kesa diketin, ev ê îbadeta dikin û piştî hingî tirsin ku emelê wan nehête qebîl kirin. Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem أولئك الذين يسارعون في الخيرات. Aha ev ê te ew kesin ev ê ku musar'e musabıqê musabıqê dikin kirina xêre û çakiyê de lezê dikin kirina xêrê de ev kesê te daimen sifetê wan ew in غرور nabin bêjin xilas me Ramazan girt Rabbil Alemînî gerdena me ji agirê cehennemê aza kir em bê minet bûyn navbeyna Ramazanê bo Ramazanê guneh hemî diğefirin xilas em handî guneha bikey nexêr vê ji xwe bitirsî ku emelê te nehat bîte qebîl kirin. Çünkü Rabbil Alemin bêjîtin innema yeteqabbalullahu minel muttaqin. Rabbil Alemin ji insanê teqwadar emelê qebîl diketin. Ev ê ji Xwedê tirsin. Erê tu ji wan kesayî tu zamanê dey ku tu ji wan kesa bî ji Xwedê tirsî da emelê te hat bîte qebîl kirin. Em dua ji Rabbil Alemin kin Rabbil Alemin me ji wan kesa hesab ketin û emelê me qebîl kir bîtin ya Erhemer Rahimîn. Hesenê Besrî Xwedê jê razî bîtin bêjîtin El mu'minu yuhsinu ve yexaf. İnsanê îmandar emelî diketin û digel hindê jî tirsîtin ji Rabbil Alemînî ji ezaba Rabbil Alemînî ji hindê tirsîtin emelê wî nehête qebîl kirin. والمنافق يسيء ويأمن. İnsanê münafık sıfatê wî ew in dê xirabiyê ketin û gunehê ketin û yê bê minnetê ji dê bêjîtin Rabbil Alemînê bi rehme. Ev sıfatên münafıqane insan vêt wextê emelî diketin ji Xwedê bitirsîtin eger Rabbil Alemîn vê emelê hecê qebîl neketin û bi xwe dua biketin ya Rabbî tu emelê me qebîl key.